Este camino va hacia Ciudad Celeste. Bueno, creo que es el camino correcto. Hay algo más escrito aquí. Bueno, a algunos niños les gusta escribir en los letreros. ¿Qué cosa dice? Vamos a ver. Gary estuvo aquí. Ash es un perdedor. ¡Oh, ese Gary me las va a pagar! Oh, ¿Cuál es la prisa? Nunca aprenderá.